Evo. Dobro, pa šta pričate, znači snimaj zvuk. Sljedeći, prvi lijevi, ajmo, idemo vas dvojica. Uzmi svi po jedno veslo, znači još jednom pogledajte, molim vas ovo. Još jednom pogledajte ovo, vidite, palac ispod od ozgo ruka. Kontra, spremni, idemo svi, ajmo lijevi. Znači svi pratimo prvu dvojicu. Idemo svi. Idemo svi, idemo desni, desni. Ajmo svi. Ajmo jače malo. Ajmo jače, jače desni. Ajmo lijevi. Ajmo svi. Ajmo lijevi. Samo lijevi. Idemo svi. Ajmo desni. Desni, stop, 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 pogledajte, okrenite se ovamo, prema meni. Znači veslate ovako, pogledajte slobodno još jednom, vidite ovo. Pogledaj ovamo. Ravno i vučete nazad, znači. Tako, bravo. Idemo svi. Ajmo. Ajmo jako. Ajmo, ajmo veslaj. Ajmo jako. Ajmo, ajmo. Dobro je, stop. Lijevi. Stop. Idemo svi. Ajmo jače malo. Stop, stop, stop. Svi, svi. Ajmo, ajmo desni, desni, desni. Desni, desni. Pa ne čujete ništa, jebim. Stop, stop, stop. Je li mokra voda? Ne, mokra. Ovako malo je, nije nešto. Ovo sad sa lijeve strane vam je sve Crna Gora, desno je Republika Srpska. Rijeka je granica 27 km. Idemo svi. Stop. Kanjon Tare vam je najdublji kanjon u Evropi, 1270 metara je dubok. Posle Grand kanjona je najdublji u svijetu. Idemo svi. Jače. Malo jače. Svi jako. Jače malo. Ajmo, ajmo, veslaj! Ovdje vam je najdublja voda u cijelom kanjonu između ove stijene. Vamo vidite sa lijeve strane, to je bila brana napravljena za vrijeme Austro-Ugarske. Neka se šuma sjekla, obarala na vodu, jedini transport je bio rijekom. Tu se sve zaustavljalo i izvlačilo se na desnu stranu, to je napravljeno za vrijeme Austro-Ugarske, izvlačilo se na desnu stranu gdje su dolazili vozovi, stovalo se na vagone i tako se transportovalo. Da. Tu je sad voda duboka oko 15-16 metara. Da ćemo svi bezbedno dok obiđemo. Tu ima vir, sad ćete vidjeti ima vir baš. Idemo svi. Stop. Lijevi. Samo lijevi. Svi. Ajmo, ajmo jako. Svi, svi, svi! Veslaj, veslaj, veslaj! Desni! Idemo, svi držite noge dobro sad. Ajmo jako! Prva dvojica, idemo ritam. 1, 2, malo brže. Svi jako, svi jako! Svi jako! Svi jako! Još, još, još! Ajde, ajde! Svi! Stop! Idemo svi!
Ajmo svi! Ajmo, jače malo! Jako! Svi jako! Stop! Stop! Idemo svi! Zajedno! Jače malo sad! Drži dobro noge, svi jako! Samo veslaj! Jače malo, jače! Ajmo jače! Ajmo jače desni! Svi jako! Svi jako! Idemo svi! Stop! Svi jako! Jače malo, jače! Ajmo desni! Lijevi! Lijevi! Dobre, stop! Idemo svi! Stop! Ajmo desni! Ajmo sad lijevi! Dobre, stop! Izađite jedan, držite čamac za konopac, pauza! Ovdje imate jedan prelijep vodopad, gore otiđite da vidite, pokazat ću vam. Imate kafanu tu, ko ćete nešto da pijete, možete da uzmete. Napiše vam račun gore, oni platite u kampu, nema veze ako nemate pare. Možete naravno, uzmite slobodno. Telefoni su vaši. Desni, svi jako, jače malo, jače, svi. Dobro, stop. Imao si pravi doživljaj raftinga, jel' tako? Idemo svi lagano. Vidite tamo sa lijeve strane to što dolazi je rijeka Piva i tada tu se sastaju, nastaje Drina. Znači sad odavde do kampa imamo još 5 km Drinom. Vidite tamo kako je bistra voda i hladna je. Hladnija je od Tarije za 3-4 stepena. Zato što izlazi sa hidrocentrale gore na Vratinju sa dubine od 220 metara voda. Idemo svi! Jako! Dobre, stop! Idemo svi! Eno kampa tamo, vidite. Idemo svi. Idemo do mreže, da vidimo kakva je mreža. Ima nešto. Desni.
Ajmo svi. Ajmo jače malo.